الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. Аллагьас баракат бугеб мажлис мукӀаги гьаб, нилъер мунагьалги чурулеб, нилъер даражаги борхулеб, Аллагьасул динги тӀадегӀанлъулеб, нилъеда жаниб диналъул вацлъиги цӀикӀкӀунеб, цолъиги лъугьунеб, цояда цоялги ричӀчӀулеб, цоял цоязда уступитги гьарулел, тӀасаги лъугьунел, цинги чияр захӀматги бачулел, жив гӀадамазе бигьаялъунги вукӀунев. Цинги гьел жал руго, диналъул аслаби руго гьел, гьел сипатал, гьел хасиятал, гьел тӀабигӀатал. Гьел жал руго основной жалха, гъолда тӀад гӀуцӀараб жо буго дин, гьел тӀабигӀатал рукӀинаризе кьураб дин, диниял гӀамалал. Щайгурелъул Бичасул аварагас абулеб буго, цинги, ас-сулхӀу, маслихӀатлъи, маслихӀатчилъи, гьеб ккола гьацин жо рекъезаби, битӀизаби, цинги, бачин, гьеб жо бугила сулхӀ, саййидул ахӀкам. Кинабниги хӀукмуялъул саййид, бищун тӀад бугеб жо бугила гьеб сулхӀ, маслихӀат, рекъезабун бачин, битӀизаби. Пасалъиялдаса цӀуни, питнаялде гьукъи, гьеб маслихӀаталъул нух, гьеб жо нилъер диналда жаниб кутакалда кинабниги хӀукмуялъул саййид вуго гьеб. Гьединго ал-хӀилму саййидул ахлакъ. Сахалщинал тӀабигӀатазул бищун тӀасияб бугила хӀалимлъи. Цинги нилъ хасго магӀарулал. Гьанже Аллагьас инсан кутакалда ракьалда бижулебщинаб жоялъул, инсанасулъ бугелъул ракьалъулги состав, зобалазулги состав. Халкъалда чед ракьалъул буго нилъер, цинги гьелда жаниб Аллагьас зодосан бачӀун лъун буго гӀелмуялъул бакӀ, гӀакълуялъул бакӀ, цинги сахал диниял тӀабигӀатазул бакӀ, ракӀилан цӀарги лъун, ракӀалда жаниб цо точка лъун буго нилъее битӀизабизе нилъеца диниял тӀабигӀатаз, диниял гӀамалаз, цинги сахал пишабаз битӀизабизе букӀине лъураб точка буго нилъедаго жаниб. Гьанже Аллагьас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «ولقد كرمنا بني آدم». Дица инсан, гӀадан, Адамил лъимер кутакалда кӀодо гьабуна. Адаб-хӀурмат гьабуна дица Адамил лъимадул. Адаб-хӀурмат гьабунила. «وحملناهم في البر والبحر». Дица ракъдада, дица ралъадалда, цинги гьел рачана. Гьеб кӀиябго дица эзе мусаххар гьабуна, мутӀигӀ гьабуна. «ورزقناهم من الطيبات», дица эзе, гӀадамазе кьуна ризкъилъун рацӀцӀадал, хӀалалал, лъикӀал, цинги сахал кванил тӀагӀамал. Цинги ретӀулеб, кваналеб, кинабниги пайда босулеб тӀайибаталги дица эзе ризкъилъун кьуна. «وفضلناهم على كثير مما خلقنا تفضيلا», дица бижарабщинаб жоялъул гӀемериседасан 90% бижанщинаб жоялъ, Аллагь тун нахъидащинаб жоялъ дица инсан кӀодоги гьавуна. Инсан кӀодо гьавуна. Цинги нилъ цин рекерун цере ккун, кӀанцӀун цере ккун, нилъ, цинги нилъ цин рекерун цере ккун, кӀанцӀун цере ккун, нилъ цинги гӀакъилал рукӀун, цӀодорал рукӀун гуро, цинги нилъ гъол Аллагьас гъодин кӀодо гьарун ругел. Нилъ жеги гӀакълуялде рахинелде, гӀелму нилъе щвелелде, нилъеца гьабураб гӀамалалъул цинги Аллагьас щибго гӀамал бихьизабилелдего, аввалалдасанго Аллагьас кӀодо гьарун руго, хира гьарун руго, тӀокӀ гьарун руго инсан. Я динияб гӀамал гьабилелде, я гӀакълу кьелелде, я гӀелму кьелелде, рижи аввалалдаго Аллагьас кӀодо гьарун руго. Гьеб жо нилъеда лъазе ккола. Гьелъе хӀужа буго. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, Аллагьас абулеб: «وإذ قلنا للملائكة». Гьанже ракьалдаса босун, цинги ракьалъул составалъул вижун, Аллагьас жиндирго квераз вижун Адам, нилъер аслулъун вугев Адам, зобалазда малаикзабазда цевеги лъун гӀемерал саналги ран. Цинги гьайбе гӀодолъун букӀаралъунги рухӀ лъечӀеб къаркъала, гьабги щиб жо абун. Адабги гьабичӀо, хӀурматги гьабичӀого. Аллагьас жаниб рухӀги лъун, Аллагьас гъосие гӀелмуги кьун, Аллагьас гъосие гӀакълуги кьун, Аллагьас гъосие букӀине кколеб цоги диниял гӀамалги кьун, цинги чӀаголъиялда лъураб мехалда щиб гьабураб? Дица абуна малаикзабаде, зобалазда рукӀарал рацӀцӀадал малаикзабаде: «اسجدوا لآدم», гьав Адам ракьалдасан вижарав хӀарщул Адамие нужеца сужда гьабе. Гьасие мутӀигӀлъи, гьасие къуле нуж. Цинги, فسجدوا إلا إبليس. ЧӀухӀараб Иблис хутӀизегӀан тӀолго рацӀцӀалъи жаниб бугебщинаб малаикзабаца, чӀухӀи жаниб гьечӀеб, рацӀцӀалъиялъул малаикзабаца Адамие сужда гьабуна, Аллагьасул амруги тӀубана. Жеги ракьалдеги рачӀун, как бай, кӀал ккве, закат кье, сахӀ тӀобитӀе, хӀаж гьабе абун, нилъеда тӀадкъалелде, нилъеца диниял гӀамал гьабилелде гьимехъ буго гьеб, гьедигӀан Аллагьас тӀокӀ гьабуна бану Адам, инсан. Щиб буго жеги гъосаса загьирлъилелде? Гьеб Аллагьас гъосе кьураб тӀокӀлъи буго. Гьанже إنه, гьеб малаикзабаца гъосе гьабулеб сужда щиб букӀара? سجود تكريم وتبجيل، لا سجود عبادة وتعظيم. Аллагь гӀадин кӀодо гьавун, Аллагьасе гӀадин лагълъи гьабиялъул сужда гуро. Аллагьас дов малаикзабазе кьечӀеб тӀаде бугеб тӀокӀлъи, гӀелмуги, цинги гӀамалги, гӀакълуги, гӀадлуги, тадбирги, диналда гъорлъ бугебщинаб жо Аллагьас дов Адамие кьурабщинаб дол качестваби, гьадалъухъ хӀурмат гьабун, адаб гьабун гьабураб сужда букӀана. Аллагьасе гӀадин лагълъи гьабун, гӀибадат гьабун, кӀодо гьавун гьабураб гуро букӀара. ХӀурмат гьабун, адаб гьабун. Жакъаги нилъеда жаниб, гӀадамазда жаниб бугеб, рацӀцӀалъи рекӀелъ щвараб, цинги Аллагьасул бацӀцӀадаб дин жинца тӀаде босарав, гьеб жинца цинги элдалъун жинца букӀине кколел ахлакъал хӀасуллъаралъун вугев, рекӀее чӀаголъи щваралъун вугев, дов Адамилъ Аллагьас кьуралъун ругел качестваби жодолъ хӀасуллъаралъун вугев чиязе гьабулеб адабги хӀурматги, дов букӀуна малаикзабаца Адамие гьабураб гӀадинаб адабалъулаб, хӀурматалъулаб букӀуна, цинги досе гьабулеб адаб-хъатир, Аллагьасе гӀадинаб лагълъи гьабиялъулаб, цинги Аллагьасе гӀадин тагӀзим гьабиялъулаб гуро букӀуна адабги хӀурматги. Гьеб нилъее букӀинеги ккола. Нилъ гьедин цоялдаса цоял тӀокӀ гьабун, хира гьарун, лъикӀ гьарун ругелъул. Цинги гъоб ккола Аллагьасул амруялда нахърилълъин, Аллагьасул рацӀцӀалъи гъосулъ букӀиналъе мутӀигӀлъи ккола нилъее, доб нилъеца къабул гьаби. Щайгурелъул, малаикзабазул дагӀва букӀана, дуца ракьалда гъомехалъги шайтӀабазул букӀина ракьалда кверщел, ханлъи. ШайтӀабаз пасалъиги гьабун, биялги гӀодол тӀун, гьелги тӀагӀинарун, гьезда гьоркьор рацӀцӀалъиялда хутӀарай Иблисги зодо бачун, цинги гьабун букӀиндал хӀукму, гьанжеги гъобго ракьалдаса гӀадан Адамги вижун, гьебго ракьалде гӀумру гьабизеги тӀамун, биялги гӀодол тӀун, зулму-хӀалги гьабун, пасалъиги гьабун, гьеб цинги гъалмагъаралъул халкъ нахъугищил дуца бижулеб бугеб, Аллагь, рацӀцӀадал нижги гӀоларогун дуй. Гьебха гъодин гъозул претензия букӀиналъ бихьизабуна Аллагьас, цинги нужеда лъалареб лъала дидайиланги абун, гъозда кӀал гьекъолеб хӀисабалда Адамие Аллагьас малаикзабазе кьечӀеб тӀокӀлъиги кьун, гьеб тӀокӀлъиялъе гьабураб сужда буго малаикзабаца Адамие. Жакъа нилъецаги цоцазе, нилъее дие кьечӀеб тӀокӀлъи дир гьасе кьун батани Аллагьас, диналъулъ рацӀцӀалъиги, диналъулъ камиллъиги, Аллагьас лъайги, цинги рацӀцӀалъиги, ихласги, диниял хӀежат гьасе кьун батани, дица гьасул гьабулеб адабги, гьасул гьабулеб хӀурматги, гьасул гьабулеб цин бугеб хъатирги кинабниги жо букӀуна Аллагьасе гьабулеб. Аллагьасул диналъул, Аллагьасул амруялъул, гъолда нахъвилълъин гьабулеб жо букӀуна гьасе гӀибадат гьабиялъул, Аллагьасе лагълъи гьабиялъул адаб-хӀурмат гуро. Гьеб жо нилъеца разират гьабизе ккола. Гьанже дов Адам, дов зобалазда додин малаикзабаца тӀокӀ гьавиялъул магӀна, فإذا سويته, дица дов ракьалдасаги вижу Адам, цинги кинабниги лагасанги бащад гьавун, битӀизабун, берцин гьавун, ونفخت فيه من روحي, дир рухӀалдасан, Аллагьас дир рухӀалдасан гьесда жанибеги пура мехалда. Гьеб ккола, Аллагьасул рухӀалдасан абун ккола, Аллагьасул мурадлъун бугеб диналъул аслулъун бугеб гӀакълуги гӀелмуги Аллагьас Адамида лъазабуна. Адами малаикзабазе кьечӀеб гӀелмудул тӀокӀлъиялъе гӀоло гьабураб сужда букӀиналда, гьеле гьеб дица Адаме дир рухӀалдаса рухӀги жаниб пуйдал, فقعوا له ساجدين, гьелъие гӀоло руго дол малаикзаби досе суждаялъе къуларал. Адамил сипаталъе гӀоло, сураталъе гӀоло, куцалъе гӀоло, къаркъалалъе гӀоло къуларал гурел дол. Аллагьас жодолъ лъечӀеб досулъ лъураб тӀокӀлъи, рацӀцӀалъи, тӀадегӀанлъи, хиралъи, хаслъи гьадалъе къуларал къулеб буго дол. Нилъги, нилъеда цо жо лъалеб батани, кӀиго лъалесе доб лъалеб жоялъе гӀоло къулизе ккола, къуле ккола, тӀалаб гьабизе ккола, досе адабги гьабун, хӀурматги гьабун, нилъего щвезабизе ккола. Нилъ хӀажаталъун рукӀуна дов нилъее лъечӀеб досулъ бугеб качествоялда. Гьанже нахъеги Аллагьас абулеб: الله الذي, Аллагь вуго гьев чи, خلق السماوات والأرض, зобал жинца рижарав, ракьал жинца рижарав, وأنزل من السماء ماء, зодосан жинца лъим, цӀад рещтӀинзабулев. فأخرج به, гьеб зодосан рещтӀинзабураб цӀадалдалъун, лъималдалъун жинца къотӀи бахъинабулеб من الثمرات, пихъал. Сундуй? رزقا لكم, нужее, бану Адамазе, инсанасе, гӀадамазе ризкъилъун. وسخر لكم, нужее мутӀигӀ гьабуна Аллагьас الفلك, ралъад, лъим мутӀигӀ гьабуна. لتجري في البحر, ралъдалъ хьвадизе, ританхъизе, пайда босизе, хайир гьабизе жаниб бетӀер бахъизе букӀине. وأنزل من السماء, гьанже, وسخر لكم الأنهار, гӀорал лъарал, гьелги нужее мутӀигӀ гьаруна. Цинги хур лъалъан, цинги рахъа рахъун, цинги гьобо, бокьараб кинани пайда босулелъинаб жоялъе лъим. وسخر لكم الشمس والقمر, зоб, зодоб бугеб бакъ, зодоб бугеб моцӀ, гьебги нужее мутӀигӀ гьабуна. Жакъа нилъеца ракьалда ругелъун бугеб гӀумру нилъеца цинги бакъ изучать гьабун, моцӀалде рахун, Венералде рахун, Марсалде рахун, гьеб щибаб цинги зодоб бугеб цӀвакан нилъеца изучать гьабулеб буго, эндаса пайда босулеб буго. Дора спутниковый связалъун ракьалда нилъ хӀалтӀулел руго цоцазда гьоркьоб. Гьеб Аллагьас нилъее мутӀигӀ гьабуна, бакъги гьабуна, моцӀги гьабуна, цӀваканалги гьаруна нилъее мутӀигӀ. Инсанасе гьеб буго Аллагьас нилъее рекерун цере ккелелде, гӀибадат гьабун цере ккелелде, жеги гӀибадат тӀадкъалелде нилъее гьабураб тӀокӀлъи буго аввалалдаго. Гьанже, وسخر لكم الليل والنهار, сордо, къо, гьебги нужее мутӀигӀ гьабуна. Къоялдасан пайда босизе канлъиялда гъоркь, сордоялдасан цинги хайир босизе, цинги макьу щун, кьижун, лъималгун, хъизангун рахӀат гьабизе. Цоги-цоги пайда босизе. Гьанже гьадалъун бугеб даража, гьаб аятаз бицаралъун бугеб инсанасе кьураб даража, инсанасе кьуралъун бугеб гьеб цӀикӀкӀел тӀокӀлъи, гьев инсан агьлулъун гьави гьадаб хиралъи, гьадаб тӀокӀлъи, гьадаб гӀелмуялъе, гьадаб Аллагьас мутӀигӀ гьабураб цинги кинабниги жо инсанасе, инсан долъе агьлулъун гьави. Гьеб жо сунде гӀоло? Аллагьасул, بفضله, Аллагь жиндирго цӀобалдалъун, нилъ мустахӀикъал рукӀун гуро, нилъ агьлулъун рукӀун гуро. Аллагьас жиндирго цӀобалдалъун. ومحبة له. Инсан, гӀадан Аллагьасе вокьун, аввалалдаго вокьун. Мисал, нилъер лъимер, жеги гӀакълуялде бахинелде, гӀелму щвелелде, эбел-инсул адаб-хъатир гьабизе гӀелелде. Эбелалъ гьабурабго лъимер бокьана жиндир. Аллагьасе инсан гьедин вокьана, жеги жинца тӀад гӀибадат-гӀамал тӀадкъалелде, тӀадкъараб гӀибадат-гӀамал гъос гьабилелде. Аввалалдаго Аллагьасе инсан вокьана, жиндирго цӀобалдалъун гьеб гущина тӀокӀлъи хиралъиги инсанасе кьуна. Гьеб жо нилъеда лъазе ккола. Гьанже гьадаб тӀокӀлъи хиралъи инсанасе букӀин, гьадаб Аллагьасе нилъ рокьулел рукӀин бичӀчӀизабула гьадалъ. Цинги Аллагь жиндирго квералдалъун вижарав инсан, Адам, ونفخ فيه من روحه, жиндирго рухӀалдаса доса жанибги пураб, пуй абулеб магӀна ккола, рухӀ ккола цинги Аллагьасул цинги рахӀмат ккола, рухӀ абулеб ккола цинги динияб чӀаголъи, динияб лъай, бичӀчӀи. وأسجد له ملائكته, досе гьадалъухъ малаикзабазда суждаги гьабизабурав. Гьанже سخر له معظم المكونات, кинабниги зобалдаги ракьалдаги бугебщинаб жоялъул гӀемерисеб 90% инсанасеги мутӀигӀ гьабурав, гъосеги цинги квердеб, ругьуналъун гьабурав. Гьанже, амма гьадаб кинабниги инсанияб жинсалъе цадахъазе гӀамма бугеб тӀокӀлъи, гӀамма бугеб хиралъи, Аллагьас дозе цинги хасияту балагьичӀого кьураб качествоби руго доб тӀокӀлъи хиралъи гӀамма халкъалъе. Амма гьадаб, яги какал тӀад къалелде нилъее инсан тӀокӀ гьави, хира гьави гьадалда тӀад, تمثل فيما بعد في أفراد وأفكار شتى. Гьадаласа хадур ракьалдаса инсан гӀумру гьабизеги тӀамуна. Цинги инсан гӀелмуялдеги вахана, гӀакълуги Аллагьас кьуна, щвана гӀелмуялде, гӀакълуялде. Гьанже бикьана халкъалъул пикраби. Гьанже рикьана цинги батӀи-батӀиялъун ругел рикьалабазде. Гьанже лъугьана гъозул разнобой, бикь-бикьи, тӀутӀу-хъухъи, гьанже хадуб. Гьанже гьадаб щиб ккараб дозухъ? Щайгурелъул инсанасда гъорлъ рикьиялъе магӀна: فيه من استجاب, Аллагьас тӀадкъараб къаялъе, амрабазе, цинги Аллагьасул шаригӀаталъе, диналъе жаваб гьабурал руго цо рикьи. Иман лъурал, валтазама, иман лъун хадур ишалги тӀаде росарал цо. Нахъеги гьадаго бану Адам инсанасда гъорлъ руго цоги рикьи, ман аърада ва анкара ва стакбар, дов иблис гӀадин чӀухӀун чӀарал, инкар ккун чӀарал, руссун чӀаралги руго. Гьададин тӀокӀ гьарун авалалда рукӀаниги. Гьанже гьадаб нухалда, гьадаб рахъалда рилълъанхъана хьвадана. Минал ихтилафи, хиса-басаби лъугьана. Ила ан ярисаллагьул арза ва ман гӀалайгьа, Аллагьас къиямасеб къоги чӀун ракьги нахъе босизегӀан, тӀад бугеб рижиги жинца жинхъего бачинегӀан, гьададин рукӀинзеги руго гьел. Нилъее бокьаниги рукӀин руго дол ихтилафатал, рикьалабиги, цинги пиркъабиги, цинги ихтилафаталги, гьел хиса-басиялги, дагӀба-рагӀиялги, тушманлъабиги рукӀине руго. Гьеб жо гьелъул правила буго, ракьалъул правила буго гьеб. Нилъеда авалалдаго абулеб буго. Щайгурелъул БетӀергьан Аллагьас нилъеда абулеб буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, ва ла язалуна мухталифина». Гьедин жинца тӀокӀ гьарун, хира гьарун, гьеб адамияб жинс, инсан вижананиги, гьел ракьалда гьез гӀумру гьабизе буго кин? Ла язалуна мухталифина, данде кколареллъун, хис-хисараллъун, рикь-рикьараллъун, кидаго тӀаса инчӀого букӀине бугила гьел. Илла ман рахӀима раббук. БетӀергьан Аллагь жинда гурхӀарав хутӀизегӀан. БетӀергьан Аллагь жинда гурхӀарав хутӀизегӀан, исключение. Ва лизалика халакъагьум. Аллагьас инсан гьелъе руго рижун. Щивав чиясул квералда килщал ращад гьечӀеб гӀадин, гӀакълуги бащадичӀо букӀун, гӀелмуги бащадичӀо букӀун, цинги чиясул, цинги жанир ругел тӀабигӀатал, гӀамалалги ращад гьечӀо рукӀун, чиясда жанир ругел тӀабигӀаталги релълъарал гьечӀо рукӀун, жинца-жинца, жинда-жинда бичӀчӀухъин, жинда-жинда лъавухъин, цинги дуниялалъул магӀишат цадахъ гьединаб борсалде унеб гӀадин, диналъулъги букӀуна бищун кӀудияб гьеб жо. Гьеб жо гьелъе, гьеб букӀине буго, гьечӀеб, лъугӀизе гьечӀеб жо, Аллагьас гьедин букӀине бижараб буго ракь. Нилъ цо цӀияб жо ккараб гӀадин, ва Рамазан моцӀалъ кӀал цадахъ щай кквечӀеб, цинги гӀидалъул къо цадахъ щай гьабичӀеб, цинги цадахъал рекъон щай рукӀунарел, цолъун щай рукӀунарел, вацалъун щай рукӀунарел, цо нухдасан щай унарел. Гьеб нилъеца тӀалаб гьабизе ккола, гӀалимзабаз гьелде ахӀизе ккола, жигар гьабизе ккола, гьелъе буго динго кьураб, гьелъе буго гӀалимзабиго кьураб. Щайгурелъул Бичасул аварагас абулеб буго: «Дида хадув авараг вукӀинзе гьечӀо, амма дида цере рукӀарал аварагзабазул макъамалда рукӀине руго дидаса хадур дир умматалъул гӀалимзаби». Бану Исраилазул аварагзаби, азар-азар авараглъидал рукӀарал, гьел аварагзабазул бакӀалда рукӀине руго гӀалимзаби. Гьанже гьагъадин ракьалда цинги бикь-бикьи, хис-хиси, тушманлъи, цинги ихтилафатал ккеялъе ругел аяталги руго Аллагьас нилъее авалалдаго бицун. Нилъ гъолъе ургъун рукӀине, гъолъе цинги кантӀун рукӀине, нилъ лъида гъорлъе кколел ругел, лъида хадур кколел ругел, сун лъие церехъан лъавулел ругел нилъ ургъизе, кантӀизе рукӀине. Цинги Адам авараг, цинги Бичасул, Аллагьас, БетӀергьан Аллагьас алжаналда, доб ахираталъул алжан букӀинчӀониги, дуниялалъул алжан те тӀаса ун, гьежани иблисги бачӀун, гьежани цоги хӀутӀ-хъумурги бачӀун, гьежани цоги-цогиязе цинги, жани нухги бугеб бакӀ букӀана Адам рехаралъун бугеб алжан. Доб бакӀалда цинги гъосе къараб нух лъураб бакӀалги рукӀана жаниб лъурал. Цинги гьадаб мунагь, гӀайиб, Аллагьасул хӀукму-къадаралда бугониги, гъосе доб алжаналда жанибго лъура запрет. Гьукъараб бакӀалде инсабалъун, чӀужуялъабалъун куматаниги, иблисабалъун куматаниги, цогисабалъун куматаниги хӀукму Аллагьасулги букӀун ккана. Доб жоги Адам аварагасде мунагь гуро. Доб буго нахъе ругезе цинги кантӀиялъе мисал. Аварагзабазда гӀайибги мунагьги букӀунаро, дун руго мисал. Мисал букӀине ккани дозул нух, додин Аллагьасул хӀукмуялда рукӀун ине ккола. Гьанже доб гӀайиб ккеялдалъун Аллагьас абуна щиб? «Къулна гьбитӀу мингьа». Гьеб рахӀатаб алжаналдаса рахъа къватӀире. Доб гӀайибалдалъун рахъа къватӀире. ЖамигӀан, кӀиялго рахъа. ХӀават гуро гӀайиб куматичӀониги, иблис гӀиллалъун куматаниги, мунги вахъин къватӀире. Рахъа кӀиялго къватӀире. «Фа имма яътияннакум минни гьуда». Гьанже ракьалдеги рехун къватӀи, гьанже гьеб ракьалда тӀад, жакъа нилъ гьадин нилъер адам ракьалде рехун хадув, Аллагьас абулеб буго: «Имма яътияннакум минни гьуда», дир рахъалъан нужее бачӀина битӀараб хӀакъаб нух, тӀоритӀел, гьуда. Щиб кколеб дир рахъалъан нужее бугеб гьуда? Доб мунагь-гӀайибги тӀаде босун, жиндирго гӀайиблъунги ккун, Цинги Аллагьасдеги вуссун, ракӀи бухӀун, тавбуги гьабун, дун вуго гӀайибалъул бетӀер, дир ккана гӀайиб, дун вуго гӀажизав, дун вуго загӀипав, дун вуго цинги гьунар гьечӀев абун, ракӀи бекун, тавбуги гьабун, Адам гӀадин Аллагьасде вусси гьебали гьуда. Нух правилаб, гӀайиб-мунагь ккараб мехалъ бугеб нух доб буго, жинца тӀаде босе гӀайиб. Жив лагълъила вугев, гӀайибал чорокав чи. Гьанже дов иблисалъ гӀадин, дитӀа ккечӀел гӀайиб, дуца малъараб гьамун бутӀизе, дуца хъван букӀун бугел жиндие додин гьабичӀо букӀине. Мун вугел гӀайибилан чӀана дов иблис, додин чӀечӀо рукӀине, гьуда ккола Адамица гьабураб нух. Гьедин рачӀине руго, «Фаман табигӀа гьудая», гьеб дица лъураб нухда, дин исламалда, шаригӀаталда нахъвилълъаралъун вугев чи, «фала хавфун гӀалайгьим», эзе хӀинкъи букӀинзе гьечӀо, «ва ла гьум яхӀзанун», гьел пашманлъизе ругеллъунги гьечӀо. Гьаб ракьалаги рукӀин кигӀан нилъер гӀайибал ругониги, мунагьал ругониги, дов Адамица гьабураб нух, тавбуги гьабун, ракӀи бухӀун, жинтӀего тӀадеги босун, гъосие абура: «Раббана заламна анфусана ва ин лам тагъфир лана ва тархӀамна ланакунанна минал хасирин». Гьагъаб гӀайибги тӀаде босун мукӀурлъани, Аллагьасдаги гьардани, гьеб мехалъ дозе хӀинкъиги букӀинзе гьечӀо доб хӀинкъараб къоялъ, пашманлъараб къоялъ доб пашманлъиги букӀинзе гьечӀо гъозе. Нахъеги Аллагьас абулеб буго: «Валлазина кафару», гьададин, Аллагьасда данdeги рахъун дов иблис гӀадин, жинда бугеб гӀайиб щиб, дуца хъвараб жо лъугьанил, дуе идин лъугьизе бокьун букӀун бугил, дуе бокьухъе кканилан чӀана гъов, чӀухӀун. Цинги додин данде рахъалалъун ругел чагӀи, «ва каззабу би аятина», Аллагьасул аятал, Къуръан, Аллагьасул шаригӀат, дин, гьебги гьереси гьабурал, «улаика», гьел тайпа, «асхӀабун нари», жужахӀалъул цӀел агьлу букӀине буго, гьелъул бетӀергьаби рукӀине руго, «гьум фигьа халидун», гьел капурал чагӀи дора жани даимлъизеги ругел. Нахъеги абулеб буго. Цинги щиб абура Аллагьас гъов Адамидаги ХӀавадаги? «Къала гьбитӀа мингьа жамигӀан». Ярил абун гьелъацаха. Рахъала ниса къватӀире. ГӀайибалъул бетӀергьаби, мунагьалъул бетӀергьаби. Нуж гьеб рацӀцӀалъиялда хутӀуларо, рахъа къватӀире. Жакъа нилъеги, гьаб ракьалда рукӀаниги, берцина магӀишаталда, берцина яшавалда, цинги сахлъиялда, саламатлъиялда, цолъиялда, вацлъиялда рукӀарал нилъ. Нилъеда гьоркьоб цоясулги, кӀигоясулги, лъабгоясул гӀайибал сабаблъун буго нилъер гьаб рикьиги, гьаб тушманлъиги, гьаб гъалмагъалги, пасалъиги, цинги гьаб питнаги. Гьеб жо буго, цинги рахъал къватӀире. «БагӀдукум ли багӀдин гӀадув», нужер цоял цоязе тушбаби руго. Нахъеги, «Фаимма ятияннакум минни гьудан, фаман табигӀа гьудая, фала ядиллу ва ла яшкъа». Аллагьасул нухалда, шаргӀалда нахъе къосинеги гьечӀо, мекъи ккезеги гьечӀо. «Лакъад халакънал инсана фи ахсани такъвимин», дица инсан вижун вугила бищун берцинаб рижиялда, сипаталда, сураталда, цинги чорхол составалда бищун берцинго. Кинабниги хӀан, цинги кӀалги гӀодоб цун, бетӀерги гӀодоб къулун, ункъабго квачӀидаги чӀун, ракьалдасан гъодин бижараб буго. Инсан гурого, бетӀерги эхеде битӀун, квералги эхеде ккун, хӀатӀазда эхетарав чи инсан гурого вижун гьечӀо Аллагьас. Цинги инсан гьедин бищун хира гьавун вижун вугила. Сумма цинги гьедин хира гьавун вижарав чи Аллагьас кӀодоги гьавун, ракьги мутӀигӀ гьабун, зобги мутӀигӀ гьабун, бакъбацӀги мутӀигӀ гьабун, ралъадги мутӀигӀ гьабун вижарав инсан, гьедин жив вижухъе Аллагьги тасдикъ гьавун, Аллагьасул шаргӀалда нахъвилълъун чӀечӀонани. Сумма рададнагьу асфала сафилин, бищун гъоркьиязулги, инжитазулги, хӀалихьатазулги хӀалихьатазун гьавизе вугила жинца гьев гьедин вижарав инсан. Малъарабги гьабичӀонани, гьикъарабги бицичӀонани, вацлъиялда, цолъиялда, цинги хӀелмуялда, сабуралда, цинги рукӀине кколеб гӀакълуялда чӀечӀонани, питнабиги гьарун, балагьалги тӀаде цӀан, пасалъиги гьабун, Аллагьас: «Ла туфсиду фил арди багӀда ислахӀигьа». Ракьалда пасалъи гьабугелъидал абулеб бугеб. Гьедин пасалъиялда чӀанани щиб гьабизе бугел абура? Цинги рададнагьу асфала сафилин, бищун гӀодегӀаназдасаги гӀодегӀаналъун сверизаризе руго. Иллаллазина аману, иман лъурал гӀадамал хутӀизегӀан, кигӀан гӀайиб кканиги, мунагь ккананиги, гьанже ва Аллагьасде иманги лъуна цӀидасан, бусурманлъана, шагьадатги битӀана. Гьанже ва гӀамилу ас-салихӀати, гьанже лъикӀ гӀамалги гьаруна, тавбуги гьабуна, ракӀи бухӀана, Аллагьасдаги вуссана, таралги рецӀана. Фалагьум, гьезиеги, ажрун гъайру мамнун, нукъсанлъи жиндир ккечӀеб. ТӀаса цинги чӀаралареб, мун гӀайибав вукӀана, мун мунагьазул цӀурав чи вукӀана, мун хӀалихьат вукӀана, мун цинги пуланав чи вукӀана абун, вукӀаралъун бугеб жоялда рекъон гуреб, гьанже вугеб хӀалалда рекъон нукъсанлъи гьечӀелъун бугеб ажру кири гьесие кьезе бугел жинца. Халкъалъун гьабизе жо гьечӀо. Нилъеда бичӀчӀизе ккараб жо буго нилъ Аллагьас аввалалдаго. Нилъеда гьикъичӀого, нилъ агьлулъун гьечӀого, хира гьарун, тӀокӀ гьарун, цинги берцинго, цинги сахлъиялда, саламалъиялда, цинги тӀаса рищун, хира гьарун инсан вижун вукӀин, ракьалдаги зобалалдаги бугебщинаб жо нилъее мутӀигӀ гьабун букӀин, гьебги нилъеца ислахӀ гьабизе, битӀизабизе, къачӀазе, цинги данде бачине инсанасе гӀакълу-гӀилмуги кьун букӀин, пасалъиги нилъеца гьабизе бегьунгутӀи. Гьабунани, нилъ гьедигӀан тӀокӀ гьарун жаниги асфалу сафилин, хӀайванадасаги квеш, хӀутӀ-хъумуралдасаги квеш, жеги инжиталдасаги инжитго биссун гъоркье рахъ тӀалабизе руссинарун нилъеги. Аллагьас нилъереги Аллагьас, цинги Аллагьасул дин ислам бичӀчӀаралъунги, нилъее Аллагьасул бугеб гурхӀел цӀоб, нигӀматал лъалелъунги, нилъерго мунагь-гӀайибалда, гӀажизлъиялда мукӀурлъулелъунги, ракӀ бухӀун тавбуялдаса Аллагьасде руссунелъунги, хадуб иманги лъун лъикӀаб гӀамал гьабулелъунги, цоцазда дин ислам тӀибитӀизабулелъунги, дин исламалъул тӀабигӀатал, рекӀелъ ругел тӀабигӀатал, хӀелмуги, гӀелмуги, сабруги, гӀакълуги, гьел качестваби цинги тӀаса рищун, гьезие гӀоло тӀагӀат-гӀибадат нилъеца гьабулелъун, гьел качестваби рекӀелъ рукӀинаризе, ракьалдасанги пасалъи тӀагӀинабизе, маслихӀаталъул ракь цӀезабизе, цинги хӀалтӀулелъун Аллагьас нилъереги.